Thilɛ riɛk, nɛ nyam in cualɛ ɛ ji̱ Jubɛ kɛnɛ Nyaadiɛr bäkɛ wä jiɛn walɛ cuɔrɛ diɛɛr. Ai mama. Bäkɛ wä jiɛn walɛ ji̱ Jubɛ cuɔrɛ diɛɛr kɛnɛ ji̱ Makal ram ɔ te gua̱a̱ te thi̱n ɔ mi cɛ kɛ te kɛnɛ dɛ kɛ cɛ ben kɛnɛ dɛ mi ca video dɛ mi ca lɛlɛ kɛn mi ca report dɛ kɛn bɛ wä jiɛ ta di pany ba cuɛ in 2 hour ba cɛ lɛ dɛ walɛ in 2 hour bɛ wä go̱r. Hi mama. Okay, let me talk, okay? Ma ca video nyun kɛn bɛ wä jiɛn walɛ kɛ wä thilɛ mi la leny, lar dhɔaar mɛ bä nyin kiɛn nyun bä kɛ mi a nyin kä nyun muɔc nä kɛ tham. Bä nyin kiɛn nyun a ram mi ciɛ nyun ɔ. Ai mama. A ram mi ciɛ nyun ɔ bɛ wä jiɛn walɛ bä dun nyun bä kɛ mi ca tuk nyun. Mi dan luk ni nyun mi dan muɔc ŋä kɛ star mi thal a luk ni nyun mi dan ni mi tuk ni yɛ ɛn video lo̱ nyuɔn. Tɛn ni ŋuan dee nyin kiɛn nyuɔn. Ɛn naŋ la duɔth lat ni thuɔ. Tɛn ni ŋuan dee nyin kiɛn nyuɔn. Ca ŋäc ni jɛ kɛn ɛn video dä ɛn ciöt mi cäŋ biɛ gɔny. Kä Mɛrkɛ mi wänɛ mɛ gɔny ni ram mi kui̱ luɔtdɛ. Kɛ na mi kui̱ na rɔ̱diɛn yes di ram dhɔl kɛ nɛn ni jɛ ruacɛ kä social media. Kɛ nɛn ni jɛ ruacɛ di yɛ dhɔl di ŋa̱c ni wä dɔŋ thilɛ buɔm guäthdiɛn lakin bum ca lat ni kɛ. So ai ma bum ca lat ni kɛ. Te nɛy ti bin ni kɛn kɛ nyin kiɛn kɛ mi ci wä ti ci ŋä moc wi̱c jum. I'm a veteran of this country. I'm a veteran in the United States. I'm a veteran of the Americans. I own this flag. This flag you see here, I did it. I work on it. I serve it. So ti lɛ tokɛn dial dɔk walɛ bä cuɔth kä maktab ni walɛ ca idhin la go̱rä. Mɛ cuɔth kä maktab ca idhin go̱r. Jobless, jobless, wuri cualɛ, cɛ la jobless, walɛ kɔŋ cuɔr alɛ, walɛ jobless. Walɛ cɛ la jobless, lakin tɛkɛ home, cɛ homeless, but walɛ mɛ kɔŋ cuɔr alɛ, cɛ la jobless, walɛ. Kanɛ muc kɛ job di diɛn, cɛ la jobless. Walɛ banɛ cɔl jɛ jobless kɔŋ cuɔr alɛ. Jobless, James kɔŋ cuɔr alɛ. Cɛ governor, jobless, kä cɛ jɔrɔl bä. Walɛ mɛ cɛ bɛ niɛn walɛ mɛ ɛ jobless, kɔŋ cuɔr alɛ. Ɛ jobless kɔŋ cuɔr alɛ walɛ mɛ. Ɛ jɛn lar yɛ. Kɛr nya biɛl mi ci rɔ nyɔk ben bi ŋä jɛ kä request. Takɛ like 30 minutes from now. Tɛ tɔk kiɛn bä la wä lɛt. Bä la bä raan ɛ yɔɔk kɛ thiaŋ kɛ bä raan ɛ run kɛ run waŋ. Kɛ Saturday ku la lɔŋ na ba tɛkɛ ti ŋuan ti lɛt. Thank you, mama. Thank you. Thank you. Okay, later, okay? Let me talk, okay? Okay. Okay, open it. I will open it, okay? Yeah, let me talk, okay? Let me finish. Ɛ jɛɛn ɔ gat nya biɛl ci nɛn. Ɛ ji̱ kuany ɔ jɛ kä rɛɛr. Ca lɛ na kɔ ba duɔr nyu ca ŋa mut kɛn gat nya biɛl. Gat nya biɛl malɛ. Gat tɔŋ malɛ. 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 Ŋola makɛ wo. Ɛn duɔr tɛn kɔn da̱r wä thin däm. Wä diɛ ni däm. Na thin, na thin wana. Oh, kä guay wanɛ mɛ tɛni kä wanɛ mɛ kä dunɛ wanɛ mɛ tɛni nɛy da̱r wä thin kä rɔ̱diɛn. Oh, kä wanɛ mɛ kɛ nɛy ti, wanɛ mɛ kɛ nɛy ti 204. Okay, nɛy ti 204 mi liŋ kɛn jɔw rɔ gɔaa. Ya, ta kɛ 20 star, nɛy ti 204 kɛ 20 star, ti nɛy anɛ ŋän in tɛdi. Oh, okay, gɔaa. Ɛn jɛn. Gɔaa ba den ɛn pa bɛ lɛt bɔ. Ɛ jɛn. Cä lo lɛn mɛ naan. Then cä ben raan in cä kurum kɛ niu mi ti gɔw. Ab jobless, ca däk a jobless kɔŋ cuɔr. Ba den. Kɛ ni ti kan mɛ ben kä lany la wä kan ni mɛ Jɔn. Kɔn wä cä lɛ tekɛ duŋ cieŋ mi ŋɔŋ tekɛ dämar mi wä ji̱ ni jɛn kä mi ci yiëëd ɛlɔ̱ŋ. Oh, sorry, sorry. Wala wä nɛnɛ, then cɛ time cɛ lɛ go̱r wä nɛnɛ dee wä ni lɛ naŋ la wä thil wä. Ya, kɛ riɛ lar ŋä ba my condolences, my brother. Kanɛ lar yɛ. Ya, ca ti motivation, awareness, kam condolences. Nuɔri tɛŋ kɛ ti, I believe kɔn dial. Wa, ɛn a kɔwä kä ruac in lat ko, ɛ kɔn ti ŋuan lodo ni nɛ jɛn wä lodo ca mɛn ci tuɔɔk ca liŋ. Jɛn. Bä ruac kɛ guath arɔ. Mɛ nhiam kɔŋ cuɔr alɛ. Tëëkɛ riet mi ca Mi ca lat kɛ proverb. English proverb. Cäŋ wun ji̱ la kueŋ ni thi̱n jobless kɔŋ cuɔr alɛ. La cuɛ bä. Ɛ dämaar mi senior mi di̱t cɛn ɛ. Okay. Ɛ dämaar mi senior di̱t. Luɔt nɛnɛ jɛn. Okay. Luɔt bä run kɛ bä kɛ respect. Lakin tin cɛ lat cɛn kɛ nhɔk. Ɛ jɛn. Täämɛ tëëkɛ mi ca kul lar i̱ wä nɛnɛ wa ji̱n. I̱ cu pul gua̱n tɛɛr wi̱i̱ cu tɛt ɛlɔ̱ŋ kɛ dɔ̱ŋ dɔ̱ pɛn i̱ dɔ̱ŋ jɛn ji̱ ram dee wä pɛn rɛy puɔl. Ɛ jɛn. Ɛ English proverb wa i̱ cu i̱ do not dig a hole of your enemy too deep. 'Cause you may be the one that will fall in that, kä jɛn that, rɛy kɔk ni mɔ. Täämɛ Salva Kiir ram ŋot ɛ kɛn ɛ ja̱ŋ liŋ ɛ kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Ish, ram mɔ dɔ̱r. Kɔŋ cuɔr alɛ rɛw ɛ la puɔ̱nydɛ as a human being. Kɛn pɛth da̱ŋ bäkɛl ti cɛ naŋ ti kiɛ bärɔw. Mi kɛn ɛ rɔɔdɛ kuëlikä ɛ put thaa mɔ cɛ jiäk. Kä thil ti cɛ naŋ ti bi gaat kɛ wä tëk kɛ kɛ. Bɛ ŋa̱c ɛ wä jɛn i̱ ɛ duaar. Kɔn tämɛ jiɛɛndɛ. Ɛn tämɛ wä ba yiɛn. Tämɛ ca juuc ɛ ba yiɛn. Kɔ ŋäc kɔn ja̱ŋ bi yuth. Bi kɔn di ja̱ŋ tämɛ ram mi go̱o̱rɛ ɣɔn mi cɛ nuɔ̱ɔ̱r nɛn, nuɔ̱ɔ̱r mi dee nɛɛkiɛn mi nhɔakɛ nuɔ̱ɔ̱rkiɛn bɛ yiɛr bɛ go̱o̱r bɛ pɛl bɛ dɛp kɛ ti̱i̱t inan. Lot do̱o̱ nɛnɛ bɛ moc kuäni tɔt bɛ ja̱a̱n näk i̱ ci mani. Yɔ mi cɛ ku jiääk bɛ ku bɛ yak. Ɛ jɛn i̱ ci tuɔɔkɛ duundɛ bɛ guic kɛ guɛcdɛ. Bɛ guic kɛ guɛcdɛ lot do̱o̱ nɛnɛ kɛ kui̱dɛ kɛ jiɛɛn jɛ ku tho̱ŋ wä. Duundɛ a cɛ pär wec ɣöö cɛ dɛm i̱ cɛ la̱t. Ɛ ɣöö cɛ dɛm i̱ la̱t a cɛ pär wec. Ɛ jɛn dee la̱rä lot do̱o̱ nɛnɛ, ɛn a jäl kɛ mal. Ɛn a bak kä ruany jɔak. Gat mɛ mi ca nööŋ gat cɔal i̱ Dɔlɔr ɛmɛ. Ɛ gat dämaar. Ka̱ŋ ma kanɛ ɛ gat dämaar. Ɛ gat dämaar ɛ gat dämaar. Dɔlɔr mi wëë kuäär gɔny kɛ wëë bɛ ka̱ŋ ma kanɛ nööŋ ɛn bakɛ lɛ guic. Mi tëëkɛ ca bakɛ bi bɛ nööŋ. Mi bɛ bi nööŋ gua̱a̱th ti gak guɔ̱ŋ thi̱n ɔ bɛ nɛy bin käp. Ɛ jɛn bɛ naŋ ka̱ŋ ma kanɛ mɔ kiɛ bi ka kɛn yio̱w. Ɛn bɛ lɛ jɔɔc ka̱ŋ ma kanɛ wut ɛ mɛn tekɛ confident. Ŋäcɛ mɛ ci ŋäcɛ wee ɛŋu te dim ɛ kui̱dɛ cɛ mɛk already. Ɛ mi wee ɛ giɛ wee jɛ ɛ bɛ guut la wee puɔ̱nydɛ ba yiɛn in. Jɛn bɔ personally, ɛ wut mi lat kac. Ɛn gat yua Dɔlɔr. Ɛ wut mi lat kac. Lot la nyiŋ ti lät ti ni kac nhiam. Ɛ jɛn mɔ. Mi wa wä muc kɛ buɔ̱m. Bɛ wä ni wä nɛnɛ, bɛ wä ni wä nɛnɛ, i̱ bɛ lɔ jiäŋä bɛ ja tɛth. Bɛ lɔ jiäŋä ja tɛth. Ɛn ni mɛ dee lät kä kɔnɔ. Kɛ ɣöö dee mɛ go̱o̱r mɔ dee jek. Bɛ ji̱ la̱t. Kɔn ram mi kuany kɛ jiäŋ ɛn tämɛ. Ram mi ŋa̱c kɛ wä nɛnɛ ram mɔ ɛ useful idiot. Ɛ useful idiot. Ciɛ bɛ jɛn. Ram mi bi ciɛ man ɔ gaŋ. Ca dee nöŋ this time. Ɛn i̱ jɛn mɔ a guickɛ. Mi ca kuany. Min dee la̱r jɛ bä. Dee ci mɛ lɛ ɛn a lɛr kɔŋ cuɔr a lɛ. Go̱ tekɛ kɔŋ cuɔr a lɛ tëë ciɛ man ŋuan. Ciɛ man tin dap wä kɛl kɛ ca riɛŋ kɛ ciɛ mar bä. La jiök lɛ ɣän a ri ma̱a̱ wä yɛn a. Wuni larɛ jɛ kɔŋ cuɔr a lɛ a rɔɔdɛ kulɛ kä. Kon, kuäär ɛmɛ wä bɛ pɛth wä naŋ thi̱n ɛ, bɛ buɔ̱m. Ɛmɛn ni Dɔlɔr bä mi cɛ jiäk in gua̱a̱mɔ. Ɛn gat dämaar mi cɛ jiäk a tuɔɔk ni kuël in wäri a tuɔɔk ni kuël. Kon ni ɛ pɛth kɔn cuɔr a lɛ ɛmɔ dɔ̱ŋ cɛ bi cop. Kamdan kɛ kumɛ Kiir cɛ kuk bäl. Cɛ kuk bäl. Ram mi ci kui̱dɛ mɛk yɛ mɛn ka̱ŋ ma kanɛ. Diɛw jɛ cäŋ lɛl wu cäŋ ni puɔ̱ny gua̱n ma kanɛ dɛɛŋ diɛw jɛ jɛn ca nyo̱o̱ŋ kä ma kalo. Kan ŋa̱c dee ka̱ŋ ma kanɛ dee, i̱ bɛ ka̱ŋ ma kanɛ, i̱ ba ka̱m kuäär kɛ bɛ ka̱ŋ ma kanɛ bɛ naŋ. Ka ŋuak kɛnɛ kä Nuääri tin ca indicted kɛ ɣöö ba naŋ luɔ̱k kä di̱t kiɛ di̱t ɛ kum kɛ idɛm. Ɛ ram kɛl thi̱n. Ɛ la̱a̱ny diɛn ɛmɔ ya yiɛn kɛ li̱w täämɛ kɛ nɛ kɛn ɛn kumɛ Nuääri diaal. Ɛn te kä a i̱ ɣöö mani Nuääri dɔ̱diɛn ɛ ci ɛ jɛn ta̱a̱ dee mi kɛn nɛ. Luɔ̱k kɛ ni kɛ la ɣöö ca kɛ la̱th ji̱, ca kɛ la̱th kä kic, kic in la di̱i̱t ɛ la̱t kɛ thi̱n. Mi ji̱ wut ŋäc ŋɔak ji̱n biɛ la̱t kɛ kuän, kuän dee kɛ luɔt. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n gɔaa ni your right, right du ji̱n di̱t ɔ. Kuän la̱t ni ɛ ti nak. Junub mëëdan mëë nyieeny kɔn kɛ jalap. Kä mëë thilɛ yio̱w ni. Ki kɔn cuɔ̱ŋ ɛ bum ɛ kɔn naŋ run. Generation. Mëë ca ben jek. Ɛmɛni ram mi lɛ ja̱a̱ di ɣöö nɛnɛ i̱ mɛ mɔ mɛ la̱t kɛ mɔ kiɛ mɛ gak kɛ mɔ kä Junub. I̱ dɔ̱ŋ cɛ bi thuɔ̱k. Bɛ dhil thuɔ̱k kä ala result lɛ. Tëëkɛ min result. Ɛ ja̱ŋ mɔ mi kɛn kɔn luɔ̱ŋ ɛ juc, kɛn kɔn power mɔ i̱ kɔn bi luɔ̱ŋ ɛ juc. Junub bɛ däk piny mär wa̱a̱. Junub bɛ däk piny ci nɛ ja̱a̱ bɛ cieŋ kɛn ta̱a̱ den mɔ kɔn bi nɛ yak thi̱n ma thilɛ. Kuɛ la lat nɛ kɔn in ci li̱w kɛ kui̱ ko̱r ɛmɛ. Ɛ kɛn ŋäc ɣöö ci nɛ bi lɔ, ci nɛ bi give up. Ɛ jɛn mɔ, ɛ jɛn dee la̱r kɔn, gat i̱ cɔal duɔl mi ca kuany ɣöö ciötdɛ cɔal ɛ duɔl. Ɛ jɛn ɔ lak thi, mɛn nɔmɔ lak thi nɛm dee cɔal i̱ dollar mɔ i̱ duɔl mi ɛ wä create. Ɛ jɛn thilɛ buɔ̱m, thilɛ mi bɛ jɛ ka̱ŋ ma kän. Thilɛ mi bɛ jɛ ka̱ŋ ma kän. Kɔn ka gua̱ŋ bä thia̱y di̱t ni kɔ kui̱ kɛ. Ti nɛ kɛ thia̱y di̱t ni ŋuan, thia̱y di̱t bä mi cɛ ben, thia̱y di̱t ni kɔ lɛ nɛ ɣan nɛ. Ti nɛ jɛ nuɔrɛ kɔ̱kiɛn. Ti nɛ wun lɔ kɔn ŋäc nɛ tɛt. Ɛmɛn, ɛ ta̱a̱ mi cɛ gua̱a̱m ɔ jek. Ɛ wä bɛ rɔɔdɛ gör yio̱w, bɛ kual bɛ rɔ kuäl kä. Mi kulɛ rɔɔdɛ kä bɛ nyin kɛ naŋ bɛ wä tɔ̱. Run ta̱a̱ lɛ juuc bɛ wä tek kä kɛnɛ watkɛ. Alɛ mi salɛ. Kɛ run Junub bɛ cuɛr kɛɛliw ni kä Kiir. Bɛ kɛ Bol Mel. Ɛ jɛn ɛ ji̱, So, ɛ jɛn ɛ dee la kɛ thilɛ mi dɔ̱ŋ jɛ kɛ wä bɛ ka̱m ma kanɛ bɛ jek. Ɛ nya lɛl guic. Ɛ jɛn ɔ. Thank you so much. Ɛ jɛn dan ɛ jiɔ nɛ gar nyimaar mëë kuaŋ mëë cɛ ŋu kulɛ kueth kä Jubɛ. Cɛ na jiɔ yɛn a gar nyimaar go̱o̱r nɔ ti camɛ. Go̱o̱r nɔ mi camɛ kɛ ɛ jɛ kueth kä ciötdä. Go̱o̱r nɔ mi camɛ gar nyimaar palɛ jɛ. Ɛ jɛ kueth gar nyimaar ɛ mɛ go̱o̱r rɔɔdu yio̱w. Mëë cɛ rɔ jiɛ yio̱w puc. Cɛ rɔɔdɛ bar. Cuɛ wä com ni kä Libya yɛ kɔt cɔɔt cuɔ naŋ ni matarɛ kɛn. Cuɛ kɔn kɛ Libya yɛ yiër wä jiɛth jɛ nin jɛ na London dɛ pany mi cuɛ wä London jɛ wi̱cɛ riɛr kɛ. Tɛr pany mi ciɛ jiɛ kɛn a par kol ni pany gak gak jɛ par kol. Di kulɛ kɛ cɛ kɛ wun ɛ palɛ jɛ par kol ŋa̱c jɛ wun ɛ nɔ ruac jɛ mɔ. Ruac nɛ buɔth puɔ̱ny ni. Ruac nɛ buɔth puɔ̱ny ni. Cu gak kɛ jɛ. Ruac nɛ buɔth puɔ̱ny ni mɛ go̱o̱r ni mi ca mi cu gak kɛ jɛ. Yala jiö na mɛ kueth raan cu rɔ gak kɛ jɛ raan mɔ tɛ mɛ go̱o̱r mɛ dee cam. Ko̱r ɛn ni diaal kueth kɛ na ti go̱o̱r raan ni mi ca mi. Nɛmɛ cɛ kok kɛ bɛl, cɛ kok bɛl mi lɛ kɛn a guic bɔ. Kɛl bɔ, ɛn tääm bä ko̱n ɛnɛ mi ci raan go̱r ji̱ kɔn bä kän puɔth i̱ cin ma kaal mɔ thilɛ gak gɔŋ mi ci mi ruac ni wal. Mi cɛ lɛ gɔaa ɣöö ca gak gɔŋ nuŋ thi̱n mɔ title mɔ bɛ lɛ remain bä. Title mɔ bɛ lɛ remain. Bɛ tɛk a guak mɛ a kɔn dee wä kɔn dee kɔn dee kɔn dee kɔn. Kui̱ ni ji̱ Kiɛɛr lot do̱n nɛnɛ jɛn lot do̱n nɛnɛ mi ca nööŋ. A jɛn mɛ dee la jɛn gat ma ra wa kul wär ni ma tuŋ ni kul. A ga guak a jɛlɛ rɔ na mu jɛlɛ lɛ mit ŋu dee ka guak pen miɛ. A tuŋ ni kul a tuŋ ku wä bɛ ben do̱n la te ka ma kan te bɛ ben naŋɔ. Ɛ ka jɛ nɔ a tuŋ ni kul ni wär. Alma, cia te gua̱a̱k bär yɛn la gua̱a̱k yɛ kuël ci kuël run ku pa jɔk yɛn. Wä cɛ lɛ ben bɛl lar wä nɛnɛ rul. Ɛ jɛn mɔ ra mun te kä ɣal ni ci nɛy lɛ kä. Ɛ jɛn. Ɛ ni wä gɔaa kä nɛy. Ɛn wä di ciaŋ, Alma, ca la ciaŋ ka jiö, ci kual kä rɔɔdiɛn, ka jiö ca mɛ cam. Ɛ te de bɛ cɛ ku ben ɛ ka gua̱a̱k. Ci Gaajiok, ci gaat Nyakiɛɛr ca duniɛn cam kɛn kä Gaajaak. Gaat Nyakiɛɛr ca duniɛn cam kɛn a thok yɛn mi kä Gaajaak. Ci Gaajiok, ci Gaajiok ci Kuoth ben. Ci Kuoth ben. Ci mith. Duŋ tëë ti rul ni bɛ kä rul, bɛ kä rul, bɛ kä nööŋ ko ba juuc bä. Duŋ tëë ti rul ni bɛ kä nööŋ, bɛ kä nööŋ dee. Ami ɣän ci ca lath thin ɔ. Ko tëë ŋa̱c wä nɛnɛ cäŋ ba juuc kiɛ ba näk run bikɛ lɔ tëë kɛ ciɛ mar bikɛ gaa guaŋ kɛ duɔ̱ɔ̱r. Kɔn kiɛ kɔn la lim ni nɛy ni ciaŋ. Cäŋ wä bi na lɛ jur wä bi na lɛ lim tet kɛ dee gɔaa. Kɛ jiɛk. Kɛ jiɛk. Jiɛk la muec kɛ dɔl gaa guaŋ lakin ŋa̱c wä ca lar. Ŋän ka̱c ŋa̱c ya gaa guaŋ. Ŋa̱c liɛŋ ni jɛ tɛɛr a ca nɔŋ. Kɛ jiɛk ni jiɛk kɛ jiɛk. Ɛ gat dämaar. Ɛ gat dämaar kɛnɛ ka ma kɛnɛ ka gat dämaar. Ɛ ki cia ma ci kɛl ma lɛ ma jina mi wee kɛ ja ma kä Minnesota ma cɔl ma gat mar ma. Ko ci lar yɛn gat ma cia mith kɛ rɔdun ma ma kɛ ja ma mar ma. Diɛ te de ma diɛ te de gat mar. Gat de gat mar. Mɛ dee tɔŋ mɛ danɔ. John Garang jɛ na jiök mɛ danɔ, wä jalab mɛ danɔ, thiath mɔ yuɔk mɔ kä Jubɛ, jiäk jiäk kä jalab. Jɛn ɔ. John Garang jɛ na jiök yɛn a. Ɛ yio̱w tɔ̱tɔ̱. Ti kɔk ɛ mec tɔ̱ kä kɔk ɛ na. Jalab cikɛ nyiŋkɛ. Kɛ nyiŋ wecdan kɔn diaal. Ɛ lɛ kala ya zol, mi tëëkɛ gua̱a̱th cikɛ jiäk kɛ jɛ. Kɔn kɛ kɛp kɛ nhiam, mi cikɛ kɛp. Bi ku jiök ɣöö mi cikɛ kɛp yikɛ cot kä jiɛk, bi language bi ku gɛt. Mi jɛn ni cop ɛ lɛ bi jiök bi nyuth kɛ mac bi jiök ku siminta. Ey, ma guaŋ gar bɛ ŋɔc yɛn a la rɛ party bä ben party du gar de la ruac gar. Kur ba lat ji̱ nɛ kiɛ. Gar gar guaŋ gar de ruac gar. Ey, ni muk cup kä ji̱ gar ma ruac ni wur ji̱n cup de ruac kɛ ruac na la ruac kɛ kuan kɛ bɔrɔn kɛ ruac de. Asma. Ey. Cup de ruac kɛ ruac la ruac kɛ bɔrɔn kɛ ruac de ji̱n. Ey. Ruac ruac nuɔrɛ. Atam mɔ bä lar jɛ, mɔ bä lar ɛ ɣöö nɛnɛ la yio̱w ti la bärɔn ka ti la ka̱m bärɔn ba ŋok thil yal mi ka̱m bärɔn. Ma kɛ riɛk ɛ kɔn ma guic kuɔn bärɔn ma kuɔn ma ni tëë dä. Ata kɛ riɛl ba ka̱m bärɔn rot ɣöö nɛnɛ kumɛ kɔn mɔn tɛɛr kɔn kɔn Junubin tɛɛr kɔn i̱ cia jiäk. Ɛmɛ niɛn gatwa dollar mi ca nööŋ bä lot ɣöö system. La nyɛ mɛ te piny mɛ näk naath te gat wi̱c jɔ dɛŋ thi̱n ɛ bä kä woc bä. Kä woc ɛ ciɛ raandiɛn ciɛ raan kuecdiɛn. Kä lɛ thöm ni jɛ advice. Gar gar kuɔth. Pa dee riɛ nyam mänɛ panan kä Canada ko panan ni nyɛ ka guaŋ jun kɛ gar dual dual ka guaŋ gar liɛŋ ka liɛŋ rol. Ka la guɛ rol gar guɛ jɛ lɛl jɛ nɛnɛ nɛnɛ lɛl kɛ pun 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 pun. Ala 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 ruac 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 ankol kun puɔc. Ruac ankol kun puɔc. Ju jɛ jɛ. Yɛ tore. Ey, ɛn ŋa̱c ŋa̱c ala gat dämaarä thilɛ buɔ̱m ti ko mɛ ca naŋ ɔ. Ɛn buɔ̱m ɛ gua̱c ca la̱k thi̱n ɔ. Gua̱c mi ba jiök ni jɛ bɛ bi lar ni mɛ ba lɛl ni. Lot ɛ jɛn mi kɛɛpɛ ni kum mi cuŋ kɔn kɛ ti na kɛɛl ti kɔn thi̱n kɔn ji̱ dhuaar yɛn. Dee jiök ɣöö nɛnɛ pɛth diɔ̱k kɛ tɔ̱ wurɛ. Pɛth diɔ̱k kɛ tɔ̱ ti bi naŋ dɔ kiɛ wäk bäkɛl ɛ. Lɛl ti jɛn ŋuak la lät kɛ ni kɛ. Te mi ruac ni kɔn kɛ ɣöö nɛnɛ ca ri ji̱ ca kɛ. Gargar gargar pa mara. Ti jɛn. Lat kɔn i̱ nyiŋ, lat kɔn i̱ nyiŋ kiɛn. Ciɛ wee kɛ kɔn pa̱a̱t ɔ bä jɔpdiɛn. Lat kɔn i̱ nyiŋ kiɛn lɛ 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 muɔŋ nɔ gɔ. Cɛ wee gua̱di̱n malɛ. Education kɔ gɔ ni ri wan. Wa cɛ lar wee kɛ wee kaŋ wee kan bä ni. Ai lɛ di jam bɔ gargar. Cɛ wee gargar kuɔth malɛ. Mal mi di̱i̱t, mal mi di̱i̱t. Cɛ wee ni ci ji̱ gɔr wee ni riɛk kɛ ji̱ gɔr kɛ ji̱ Pharisees. Riɛk kɛ ni nhɔk ŋa̱c kɛ jɛ wee nuɔri kɛ naath ciɛ ni. Yes. Ɛ kɛn ta̱a̱ riɛk tɔ. Cu mi ci wä waŋ wä la guic yɛ wä lɛ di ti ti li mi cil. Ɛ jɛn gua̱ri. Yɛn. Wur ya den tɔŋ. Ni da la lar yɛ wur mi jiɛ yɛn. Ruac ni mɔ wee di rir ni kä Jubɛ mɔ. Yɛn. Kä ruac ni duel. Yɛn. Ɛ wee dhubat in di̱t kɔn ɛ ŋa̱cnɛ. Ciɛn ɣöö gat ɣöö gat kɔn ni. Car jɛ dee mal kɔn i̱ pa̱a̱n kɛ kɛ. Ɛ tɛmɛ jɛn kukɛ lɛ gak ɛ kɔn kɛ ɣöö kɛn ɛ wa gat kiɛn ɛ kɛn bi te nhial tɔ. Ɛ kun puɔc ina. Uncle kun puɔc ɛ jɛn inɛnɛ. Ɛ mi cɔal ɣöö giɛ mi sam ɛ jɛn i̱ bɛ kɔk ni ɛn dɛn tɔŋ diɛw jɛ. Cäŋ ci ro̱l tekɛ pi̱i̱th. Bɛ ɛ duun ɛmɛ naan bɛ bi kun puɔc wä muc jiök kɛ kun puɔc. Jɛn i̱ nhɔk jɛ nɔmɔ jɛn i̱ giɛ mi sam. Giɛ mi sam mɔ nhɔk jɛ. Jɛ di wä. Ɛ wä la ra thuɔk cɛ jiɛk. Malɛ, malɛ. Uncle Gatdɛŋ malɛ. Gat gat Kuɔth. Mal. Mal muk di̱i̱t. Yɛ gar duɔ̱ɔ̱c interview bä te ji̱ päl wä ca interview Dɛŋ ɛn tɛmɛ. Uncle cɛ ku cop ni thuk duël an yɛn ciɛ nari. A kä dee wä kul jiɛk. Ɛ nya wuk, ɛ nya wuk, ɛ lɔŋ mɛn go̱n ɛ män gat tuaŋ. Ala lo̱k nɛy ni ɣöö i̱ ca ka̱ŋ wä nyɔt i̱ wa i̱ kuany kɛ tuŋ ka̱ŋ kua i̱ lɛ thiec ji̱n uncle. Nɔmɔ bia nhɔk yɛn ciɛ nari. Ka̱ŋ ma kan ɛmɛ kunɛ palɛ ciɛ Salva Kiir kɔn Nuääri. Ɛla ɣöö dee yɛn kulɛ liɛp ɛ jɛn kua clarification kua ilɛ thok wi̱cɛ. Ka̱ŋ ma kan ɛ. Ciɛ wut mi la ruac kɛ thuk rɛ wut mi tekɛ kui̱dɛ. Kui̱c in cɛ cuuth ɣöö nɛnɛ bɛ dee thi̱n. Ɛ jɛn kui̱dɛ luɔt ɣöö nɛnɛ mɛ bi ka̱ŋ ma kan ɛ naŋ kä Jubɛ mɔ. Cɛ bia wä mi cɛ wä mi thil bi ci kɔn luɔt bi kui̱c. Ci kɔn luɔt bi kui̱c. Pal nɔ ɛ wä ka̱ŋ ma kan ɛ dhol mɛ ca nɔ kɛ wä bia ka̱ŋ ma kan bɛ naŋ. Ɛ yin kun kɔc ka̱ŋ ma kan ɛ thil kua wä thi̱n. Min thiɛ ji̱n a uncle kɛ nɛy ti ŋuan ciɛ jɛn mɛ media mɛ te dɛn tuaŋ thi̱n. Män dɔ̱ŋ dee ji̱ go̱o̱r. Ɛ rɛn nyi bul tuto nyaŋ joŋ kä yɛ ŋäc yɛ bɛ wɛl. Can ji̱ kɛ nɛ kä Gambɛlɛ. Min jiök ji̱n a nɔ. Ɛn dee min dee kɔn lar kɛ ɣöö ɛn kumɛ cɛ jiäk kɛ nɛy tin dee thi̱n dee yɛ jiök Gatguaŋ ɛ duul. Congratulations. But latdɛ mi go̱o̱r thuɔ̱kɛ kɛ ɣöö dee gɔaa bä ɣöö cia jiäk kɛn baŋ in kɛ kui̱ politic way. But kɛ kui̱ cieŋdan ka̱ŋ ma kanɛ ba kɔn naŋ ni ma kanɛ dɛ. Mäni kanɛ bi puɔ̱nydɛ ku lɔ wä. Yɛn ɛ ruac mi guɔ. Ya kuädɛ. Nyɛ wum. Kuädɛ. Ma ciɛ nääru ma la thiec kɛ ma jun kɛ gat tɔaŋ cɛ lar gar. Mɔ ci duɔlɛ wä thuk ci yɛn ciɛ nääru dɛ mɔ gar den tɔaŋ gar la. Ruac lar kɛ kun puɔ̱c gar guɛy ni rol gar ci ŋɔn ci rol bär guɛy cɛ gar rol bär gar. Kualɛ lar ɛ jɛn guan ɛ jɛn ɛ mɔnɛ gar ɛ ca kuany kui̱ kumɛ ɛ jɛn guandiɛn nɔmɔ. Ɛ jɛn pal nɔmɔ la guandiɛn. Ɛ jɛn la kun dhɔl. Wurɛ nuɔ̱m kɛ närä ku wurɛ jun kɛ ca jiök ɛ tɔaŋ gar. Ɛ jɛn kualɛ la ɛ jɛn kun dhɔl ruac kɛ ji̱ kuany nɛ ɛ kun nya pan. Ɛ jɛn pal nɔmɔ. Ti kɔla wä bärɔn dee kɛ lɛ nyɔ dee dee ka tɔaŋ lor la bä nɛ gar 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 guaŋ gar. Gar nyieth ka guaŋ. Ɛn ko ca kɛ kam kɛ bi nɔc cip ɛn banɛ kɛ thiec kɛn ciɛ nari. Ma ɛ ca ndiɛn mi la tɛ cɛ dee duŋ nyɛ wumɛ la buɔdɔ kɛ jɛ ni ca ŋä naŋ run wäl. Duŋ ka guaŋ cɛ naŋ 200 years. Ku kɛn lɛ ben jɛ kɛ duɔl kun thian kɛ wut ɛ la cual thar jak kɔnɔ dee gat ɛ cual jɛ kɔp dɔlɔr rut kulɛ wä kɛ kaŋ ma kanɛ kɛ kɛn kuar kiɛn kɛn ciɛ nari kɛ kun nya pan ni kɛ liŋ. Ala kɔnɔ. Wurɛ jina a jɛ kual la dɔla. Ala kɔn ga guaŋ kɔn community mi kɔn community mi gua. Kɔn community mi gua rol kan kiir mɔ kɛɛliw kiɛ rol nuɔrɛ. Jɛn guic yɛ mɔn tam ca kɔn däkɛ thɔŋ mi kɔn dhɔran yɛrɛ kor. Tam kɔn ga duany dial ni can bi lɔŋ dhɔra. Tam lɔŋ ni lɔŋ a ji̱ mɛ kɛ bɛ thiak, a ji̱ mɛ kɛ bɛ thiak ma gɔaa ɣöö dee an te kɛ dunɛ kä mi la yɛn a lo̱k lat dee duna kɔn bä dee guic kiɛ kual kam ni nyɛ nhial guɔk. Yɛn ka guaŋ dee cia ti̱i̱ni ti cuɔp kɛ bäkɛl ma gɛp nɛ cip. Cia commissioner cip kan. Cia governor cip cia kan. Cia kuäär da wec cia nyɔk kan la cɛ rɛ gar mɛ cɛ rɛ parliament cip kua̱r diɔk. Kɔn nɛ tim ni tëë kulɛ tëë wec. Ɛ cia kä gɛr mɛ ciöt wec dak. Kä ku yɛl li̱w ni munda. Mi go̱o̱r ni raay duŋ bär go̱o̱r ɣöö bi ɣöth bi wä kɔr bär. Bi thok bär bi ɛ wä lɛn. Lot ɣöö nɛnɛ bi kɔn kul bi go̱ny ka kul bi ka̱m cuɔ̱ɔ̱ŋ na kɔn ka gua̱ŋ kɔn ka ki̱i̱r. Kɛ kɔn ka ki̱i̱r nan rula thil nɔmɔ kiɛth mɔ a thil ran. Uncle ci kɔn ran mi liŋ kɛ ɣöö ki̱i̱r ɛ bar, ki̱i̱r ɛ bar. Cia na dee cam kɛ ki̱i̱r mi thar ɛ bar. Bia nɛy ka̱m raacda. Kɛ rɛy mɔ yɛn bia kɔn ba yɛn bia ba yɛn. Banɛ lɛ jek, banɛ lɛ debate. Kɛ ɣöö mi ciɛ ŋa̱c tɛ̈mɛ kɛ cuɔ̱ɔ̱nɛ. Go̱rɛ cuɔ̱ɔ̱nɛ. Go̱rɛ cuɔ̱ɔ̱nɛ kä nyɔk. Ji̱n ala no̱o̱ dɛŋä. Kuanɛ wä, kuanɛ kɛ pälɛ tɔrɔ kɛ nyin mal ala ni nyin lieth ti. Tɛ yɛ mi ci tuɔɔk ɛ tämɛ duŋ. Ka̱ŋ ma kanɛ ciɛ rɛ mi ka̱ŋ ma kanɛ mi wee wä. Ka̱ŋ ma kanɛ mi wee wä kä Jubɛ ɛ bi kuɛnɛ mɛt. Bɛ tɔɔr gilɛ bɛ guɔ̱ɔ̱r ko ciɛ ni cikɛ rɔ̱diɛn lam teekɛ kɛnɛ lam li̱th. Diɛw kɛn ka̱ŋ a pal wec. Gar ka̱ŋ ma kanɛ yɛ la nɛ mɛ mi jɛn ni no̱o̱ŋ kɛ dhul mɔ kɛ jɛ. Kɛn dhul mɛ cäŋ kɛn ɛ ka̱ŋ jek ba yiɛn. Ka̱ŋ ma kanɛ ciɛ wut lɔr kä mi lat ni kun tɔ. Ɛ wut mi tekɛ confident. Ŋäc jɛ mɛn tɛɛr. So dee jiɔ̱ŋ yɛ ɛ yiëëkun ɛ kɛ kɔc. Ɛ ɣöö kumɛ. Ma kua ji̱ cɔl kɛ jɛ, ma kua ji̱ cɔl kɛ ji̱n, ɛ jɛn ci duɔth la kun dhɔal, ɛ ji̱n elders. Ba ji̱ dhil, ba ruɔk ku dhil tuɔm, ba kɛ tuɔm ma muɔlä. An tiɛn mi cɛ kul ɣöö pen. Thilɛ duɔl ca puɔny kɛ ɣöö a ma kär bok. Ci gat ma yɔ mɛn cin cɛ ma kär bok. Kä bä ka ma kan wä nööŋ. Ɛ yɛn ka ma ɣä kuäär ci kɔaŋ tuɔɔl a lɔa cɛ thöl. Ala ma kär kɛ kaŋ ma kanɛ. Ma kär bok jɛ ni ciaŋ. Ba kaŋ ni kumɛ garɛ ma ciɛ ma ya cɔl kaŋ ma kanɛ. Garɛ ma ba kaŋ ni kumɛ ni ɛn thɔŋ mi. Mi ka yɛ jɛ kɔn diɛ kɔn ci. Gor ni gua̱a̱th mi bɛ rɔɔr li jek mi cam kɛ jɛ bar. Ɛ mi ɛ mi̱eth a mi̱th. Ni ɛn ka guaŋ ɣöö ci jiöm inan congratulation. Kɛ kän ka guaŋ ni mëë kuakä dap a guaŋ kiɛ ki̱i̱r kän kɛ gäm rɛy ci mëë jek. Ni cɛ yɛl ɛ jac bä gɔaa. Ɛ jɛn kua lar ɣöö kui̱c mɔ ɣöö kɔn ɛ represent gɔaa. Ku puɔ̱ny kɛ ɣöö nɛnɛ tëkɛ mi bɛ bɛ lɛl wanɛ mɛ. Kɔn ɛ la thiac di̱t ni kɔn la kɛn ɛ dak. Ci nɛ rɛ kɛ thiac di̱t ni ŋuan. Thilɛ nɛ cɛ di̱t ni ɛn tämɛ ni ti̱i̱ ti lat ni ti̱i̱ tämɛ. Ɛn ɛ wä na guny ti tämɛ kɔn lɛ nɛ cɛ ri kur mi ti kur bin ba kutɛ. Ma advice dä ko, ma advice dä ko cam ŋäni nyin South Sudan. Mi wee wä jiɛɛn ciɛ duɔl kun thɛn ɛ kɛn ma kɛ lat kɛn thorow. Bia bɛc dɛ lɔ jek bia lɔ wä jek ni kɛ 300 years. Jɛn ja ɛn kɛ ben ɛ ci. Ɛnɛna cuɔ pär wee ni wä nɛnɛ kum mi dee thi̱n i̱ ɛ kum mi dɔ̱ŋ. Kɛnɛ kui̱c ti kɔn thi̱n kä go̱o̱l. Ŋäc kɛn na, gat ni buɔlä. Ala dhɔr nuɔrɛ. Dhɔr nuɔrɛ, dhɔr nuɔrɛ ca design ɣöö run nuɔrɛ ca bi biöl ca bi lät. Ca bi lat ca lät ɣöö ni ɛ location ni. Mi te ni ko̱r, ni ko̱r thi̱n rɔɔdan näk kä kɛn gat di. Dhɔr nuɔrɛ ni mɔ ca bi lat, cäŋ ba lat kä under regime dɔ̱diɛn. Okay. Ya. Wä nɛnɛ tëëkɛ particular place mi dee kɔrɛ wee wä na mɛ bä ŋulɛ thil duɔr. Ɛ cäŋ kuɔt tëë ŋuak ɛn tëëkɛ yio̱w kiɛ go̱o̱r development ben nööŋ di. Thil gua̱a̱th bɛ nööŋ go̱o̱r bi nööŋ te ti kɔn ko̱r. Ca bɛ a la bä wä nɛnɛ. I̱ tëëkɛ mi bɛ la̱t. A da̱k ro̱l tɛ̈r la̱t tɛ̈r ɛ tämɛ kɛn rɔ thuk kärɔ̱ naath la̱t kɛ ŋu ro̱l yɛn. Tëë mia̱th thi̱n. Thil duɔ̱ɔ̱r mɛn in gat kɛn kɔn mɛn in ɣöö ca kɛ. Mɛn in gat Kuɔth, gat Kuɔth, gat Kuɔth mëë cuɔ̱ŋ tëë ram mi go̱r ɣöö bɛ ji̱ la duɔ̱ɔ̱r. Oh, okay. Fadhal. Dɔ̱ma bi thiec kɛ kɛɛl mäthä. Ɣän Galam ni David. Oh, malɛ. Mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ɛ. Iyɔ mi wac wä jiök ko ti nickname, ta nickname cɔl ɛ David Gatkiek Lam, kä cɔl i̱ Pal Gatkuoth Dɛŋ, Peter Pal. Ɛ, ca cɔl i̱ Peter Pal. Wala cɔl kɛ cɔl dee ca la wi̱cdɛ cɔl a James Pal. Ɔ, James Pal a bä ni Peter Pal wi̱i̱dɛ. Ɔ. Yeah. Yɔ bä cɔl bi naŋ another name bi cɔl i̱ Dɔmac Gatkuoth. Jɛn ciötdä mëë ca gua̱a̱r ɛnɔ. Yɔ bi nyɔk ciöt bä cɔl i̱ Pal Nyathiel, ciɛ Gatkiek Nyathiel. Ɛ ciöt ma dɔ̱ŋ nɔmɔ. Kä nda̱rä ɛ ciöt kɛ. Very good. Tämɛ, ɛ tämɛ ɛn i̱ ciɛ ŋa̱c ɛ la ruac ni ji̱n ram mi ŋäc i̱ ciɛ jɛn. Wä kä galam, galam kä te di yɛl ɛ thi̱n ɔ di. Kualɛ lar jɛ, mɛ lar nɛ mɛ kɛ jɛ, ɛ ruac ɛ lat yɛn yɛn ɛ rɛth. Ku tëë puɔ̱ny mi rɛth thiec jɛ, kä cɛ correct. Ku ciɛ ruac mi dee ruac i̱ gɔ̱a̱n ɣöö cia governor jek lo̱ mi cia wec lɛ täk. Wec la ta̱th kɛ ciɛ min ci correct, wec la ta̱th kɛ yiëŋa. Ɛ, ca wec täk yiëŋa. Lakin wec mi la ta̱th kɛ development la bi ɣöö wec tëëkɛ peace. Yes. Kɔn ca wec canɛ jek kɛ 2005, canɛ ben tekɛ independent kɛ 2011. Ɛ tämɛ kɛ run kɔn canɛ ben te ko̱o̱r kɛ jɛ, ca kɔn naŋ 11 years, wëë kä 12 years, okay? Min bä thiec jɛ nɛ, min bä lat jɛ nɛ, wut diɛ ci bok cäŋ ɛ dan ni wa nööŋ. Gat nan cɔalɛ, mi cɔalɛ Dɔl Rut, pälɛn jɛ kɔmɔ. Ɛn cɔalɛ Dɔl Rut, mi jɛ bok ca tëë rɛy ria̱c nhial. Bok wi̱i̱ kɔn la wi̱i̱ dhɔaran diaal, Nathɛr kɛ liw cɛ bok thi̱n, ala jɛn. Ca dhol ciɛn thiɛ bɛ dan ni ca nööŋ gat iwɛl tuut cɛ bok. Kɛn gat ni ŋa̱c kɛ dhɔr, gat dhɔaran ni ŋa̱c ciöt kiɛ. Inɛ kɛ Jubɛ. Very good, very good, very good. Ɣän mi kuac lɔ rɔ ma ŋi̱cä mɛ. Ɣän I will never talk about Kaŋ Makanɛ, Kaŋ Makanɛ ba naŋ ma Makanɛ dɛ. Kurɛ in lat kɛ. Kaŋ Makanɛ, ɛ kɛn yɛn ji̱ dhɔaar ji̱n puɔ̱ny ni Pal Gatkuɔth dɛ. Ɛ kɛn yɛn family. Ɣän thilɛ advice, kɔnɛ Kaŋ ca ruac kɛ kɔr path dee pay thuɔ̱k. Ruac nɛy ta̱a̱ kä Africa, ca nɛy moc kɛ conference phone mi a nɛy connect, cä ruac kɛ jɛ, Kaŋ ŋa̱c mi yak lat. Ɛ te nɛy diaal thi̱n. Mi cä latdɛ, ciɛ luɔcä. Ɛ jɛn i̱ bi na bɛ näk that day, i̱ ca wä lɛl rɛp rɛp ɛ dhɔl. Ɛ kan rial kä kɛn, kɛ duɔ̱ɔ̱p i̱ ci kɛn lat ɣä liep i̱ kɛn ɣɔk dɔɔr. Today, Gatguaŋ ɛmɔ mi ci Makir bök, cɛ wee ɣän, bä Kaŋ nööŋ ba nööŋ Jubɛ. Ba bɛ ŋap, bɛ yu li̱w, bɛ yu thuɔ̱k. Min la̱t kɛ kɛn nɛy ti cɔal i̱ gat ji̱ Nathir. Okay. Kaŋ. Ciën bä lar ɣöö ŋäcɛ Kaŋ, Kaŋ ba i̱ bä ŋa̱c kɛ lät in ca la̱t kɛnɛ wut yɔl Tɔr Gil mëë ca näk. Ca la̱t last day, cä jiök in dhol mi duŋ ti̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kä kɔn i̱ riet, kɔn i̱ te dɔɔr kɛ nhiam, but kui̱ lɔ̱ŋ. A walɛ, Kuoth Gaa-jiök, la Kuothdan kɔn Gaa-jiök, ɛ ca kɔn cɔl i̱ Ji̱käny, Kuoth Gaa-jiök ruaadɛ. Kɛnɛ kɔaŋ col ja tiek ɛ 10 years. Kɛ bɛ naŋ ɛ ɣöö bɛ ruɔ̱n bɛ thuk rɛy kuäärädɛ kɛ tiec ɛ la̱t. Kɛ ɣöö cɛ ja̱ŋ jiök mukrup a lek, te Kaŋ Makanɛ rɛy ruɔ̱ɔ̱p jɔw wec. Jiök ɛ ja̱ŋ nɛnɛ mukrup a lek kä burɛ biey cuŋä. Gɔaa ni ɣöö cikɛ näk. Ti di la̱t ɛ kɛ ji̱, ji̱n Pal Gatkuɔth ɛ. Kɛ ɣöö ji̱n ti ka ideology mi la, mi ci lar bi te thi̱n, la ti thi̱n. Ciɛ jɛn. Jɛn. Yɛn a lat kɛ your present time. Ŋa̱cɛ ji̱ from age of young boys, ɛŋu di keni te gɔl, kä di̱n ni ji̱. Ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ. Ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ. Can cäŋ kɛɛl ni te wan, ci kɔn jiɛɛn can wä cäŋ everywhere in gua̱n nan around, mäni mëë wi̱i̱ Kenya, we are together. I know. Please, min bä la̱ri, ɛ kɛɛl kɛ ruaadɛ. Nyam mi cuɔl i̱ Nyathok Lul inan la wiee kɛ duŋ Kaŋ Makanɛ. Duŋ ɛ wut ɛ ca cuɔl i̱ Thɔɔr. Da̱a̱ ram kɛl mi da̱a̱ yɛ a part of him. Ala wee wut ɛ ciɛ ciɛk. Nyam mi nan ɛ ram kɛl. Cɛ dhɔl Gatguaŋ yɛ protect kɛ duŋ Kaŋ Makanɛ. I'm telling you today, latdä duŋ Nyathok Lul, guɛy Nyathok kui̱cä kä la liŋ ni ciötdä. Kuay latdä, kuay lɛ rɔ man jɛ. Kuay Nyathok Lul. Ɣän, mɛn bä nyɔk mädi. The good thing, ciɛn dee riet congratulation. Ciɛn wut mi te kɛɛl Salva Kiir yɛn jiök congratulation. Kɔaŋ cuɔl ɛmɛ a kuany, cɛ dee jiök congratulation. Cäŋ a Nyabiɛl ram maar Nyabiɛl tukä, mɛ kulɛ yɛ ciöt, ram mi cuɔl i̱ Pal Nyabiɛl. Cɛ dee jiök congratulation. Ma gatdä, mi te kui̱ Salva Kiir, cɛ dee jiök congratulation. Kɛ ɣöö bä jiök congratulation kɛ ɣöö bia nɛy bä näk. Kiɛ what do you mean? The policy way. I cannot. Ci mi lar kɔaŋ cuɔl lar, I cannot do it. Kä cɛ do it. Kɛ ɣöö na mɛ cäŋ na wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱nɛ, cä ni pa̱ny nath, lakin lo̱c nath kɛnɛ cär cikɛ cäät. Jɛn luɔt. Ɣän, cɛ pɛn ni däär wun yɛn Gatguaŋ. Ca kam yɛn di̱i̱t ɛ ɣän yɛ danɛ cɛ ciɛ ŋuaŋ dhal. Ca wä kam yɛ. Cuŋni, cuŋni, cuŋni. Ca kam yɛn Gatguaŋ. Kuäär in te min an in min bi kɔn protect. Tëë yɛ. Ca yɛ nyɔk ɛ no̱ŋ kuäär min a bɛ näk. Ca ka̱m jiɛ cɛ cieŋ waŋ nyɔk dhɔl duŋ cieŋ waŋ. Nhial ba tɔ̱ŋ dämɛ ba woc gɛr wec jɔt dɛɛŋ. Cikɛ jiɛn ɛ ti ti regime mɔ ɛ jiɛn. Bi wut ɣä lɛ dollar store la Jacob dollar store bɛ nɛɛk nyɔk no̱o̱ŋ la jɛn ti mɛ na bɛ nyɔk näk. What do you think? Ɛ jɛn, ɛ jɛn, ɛ jɛn. Jɛ lo jɛ lat dɛ pa̱ny. Gatwec Jɔt Dɛŋ bɛ jiɛn, bɛ jiɛn yɛ ciek ka ca moc thi̱n wur mi thil tikɛ. Kɛnɛ wur ɣäl Nhial Batuaŋ. Mäni thil tik kɛ ciek mi ca moc kɛ thi̱n wur ɛ pay mut la ya moc tikɛ cɔw. Kɛn gat ca nöŋ thil kɛ tikɛ ni rɛy ji̱ tekɛ thi̱n wur. Can you imagine? Very funny, very funny. Right, gua. Jɛn gua gɛt. A wä nhiam. A tämɛ ɣän mɛn bä la̱ri bɛ cär kɛ riet mi cä kɔn liŋ mɛ dan. Tëëkɛ ŋa̱t dem bi ci riet ala wut mi lɛy rɛw kueet ley kɛl a dɔl kä ley kɛ rɛw rɔ thilɛ kɛ different bä. Kä dee piny. A tämɛ la kɛn kɔn da dɔl ala ɣöö kɛ ley rɛw ni kɔn la ley kɛl kä ley kɛl thilɛ mi yɔl two time divided by two ba one, ɛ jɛn the same thing a ley kɛ rɛw rɔ. Dee wä ni ŋa̱t. Bikɛ jiɛn the same thing yɛ kɔŋ tuɔrɛ bikɛn bɛ de jɛ ŋa̱t, let me tell you. Nath ran ɛn dan wut ɛ wi̱c wuni. Kɔn ca kɔn ci kɔn ɣän cien ruac ɛ ji̱ käny tämɛ. Kɛ ŋa̱c ɛmɛ te ji̱ käny thi̱n. Mi lɛ kɔn wa li̱w luäk kɔn na cɛ bi tuɔk cual kɔn ga jiök, let me tell you. Ɛ jɛn gua̱a̱ŋ kɛnɛ dämani dhɔran ɛmɔ banɛ jakä jakä bɛ jiɛn ɛ ta̱a̱ mi lät Bor ɛ ta̱a̱ tëëkɛ ti ɣɔl ɛ nɔn Bor. Nɔn Bor ti thil kɛ lɛni cual kɛ nɔn Bor kɛ ji̱ Pa̱n Jak kɛnɛ kɛn Lɔw. Nɛ guic yɛ bikɛ bɛc dɛ jɛ kɔn ca kɔn cɔl nɔn kä Nasir. Dhɔran in dɔŋ. Jɛn cieŋ kɛl. A ri ben jiɛ. Yɛn ka guaŋ mi di nyuur pal gat Kuɔth wut la te cuŋä. Yɛn ɛ gat kun kɔ̱kiɛn ciɛ mi dee thar jiath kɔni ciɛ mi dee wut cɔl ŋu ŋu kɛ ŋa. Yɛn pa̱nykun bia ro̱o̱dun thiec ɛ mäth yɛn ka guaŋ cɛ ku pɛn dhɔran yɛ mi pɛn dhɔr cieŋ waŋ kɛ wän tämɛ ca lual cɛ rɛ mi kɛn kɔn mɛ nɛn ta̱a̱. Ciɛ duŋ nyɔ̱ɔ̱r puɔ̱n mɛ kuëë mi yɛ duŋ kilɛ kɛ duŋ bärɔn, duŋ bärɔn ciɛn ɛ bä la̱t lät. Ɛ mi cɛ rɛ kɛ duŋ kilɛ mɛn ɛ ŋuɔ̱ɔ̱dɛ. Ɛ jɛn ɛ banɛ example lat ram mi te kui̱ kumɛ. Gua̱a̱th bi bärɔn kulɛ ruac yɛ jɛ mɔ tämɛ ya gat gua̱n la budɛ kɛ wi̱i̱ kɔɔrɛ ca ku woc today night. Bi kɛn ɛ nyɔk kɛn. Ɛn a luɔc a bä luny mi tɔt thi̱n a. Welcome. Baden kɔn mɛ di kɔn thi̱n ɛ ko̱r. Ɛ ko̱r ruac ci lat wun ɛnɛ. Nɛy ti kɔn tin ja̱a̱l kɛ riɛm nhiali kɛ riɛm nhiali tin bo̱o̱k kɔn. Ji̱k ala ni pay lɛ ni gɛr kɛ riɛk. Kui̱c kɛn, kui̱c kɛ ro̱o̱ lat. Ti jɛn guic yɛ a riey mɛ la wee bɛ jiɛɛn bɛ buɔt dɔr buny naan bɛ rɛt. Bɛ wä bɛ bo̱ŋ ŋä ma kak ŋä jɛ kui̱c pom ni mi kɛn kui̱ pom ni mɛ dɛk diɛn ŋu kɛn nɛ kɔn jäl tɔ. Kɛn nɛ kɔn jäl tɔ la wä nɛnɛ mëë dan ni dhol ëë cuali mëë tuk riey bok mëë dan. Cuali Tut Kailec ran ciɛn thiep. Gari ka Tut Kailec, ka Tut Kailec mëë dan mëë bä baburi. Ɛ jɛ ram mëë dee baburi. And then mɛn mëë cɛ bin tuɔɔk wä nɛnɛ mëë ci ta̱a̱ dan ɛ dee bin baburi. Cɛ kɛ, cɛ bin nuɛɛn. And then cua threat. Cua threat wä nɛnɛ jɛn go̱r wä nɛnɛ dee näk. Mɛn mëë kɔn cuɔ ran lɛ mɛ. Cuɔ cual jɔk. Jɛ nɔ kɛ jɔk. Nyɔk muny mi ci ni dan ku kɛ nal bä ku jɛ. La bee. Gari mɛ mi cual duɔl mɛ bɔ. Of course, ko ram mi de kui̱ Kiir mi go̱o̱r duɔ̱ɔ̱r. Ko ɛn ram mi kuany ga̱a̱, ɛn ram mi kuany ga̱a̱ Salva Kiir a ram mi lar wä bɛ ci man näk. Cua pär wä jɛ riet bä. Correct. Ɛn ram mi ba kuany Salva Kiir, a ram mi lar wä bɛ ci man bä wä näk tëk mi bu, tëk mi di̱i̱t bä wä lat. Mi bi na nöŋ. Lakin, mini guec, mini ɛ diɛl guec. Kɔn ka gua̱a̱ŋ kɔn community mi tɔt, very small community. Kui̱ni. Cäŋ ni cieŋ waŋ, lɛc kɛn ɛ bä dhal. Puɔ̱ny cieŋ waŋ kɛ rɔɔdiɛn. Kɛ cieŋ waŋ kɛn the largest population kä section kɔn ji̱ Nasir. Kɛ do̱ mi ca wä naŋ na thuk duël. Ɛ thuk duël. Mi cɛ nɔmɔ cɛ kɛ kɛ nyan. Bum bä wä nɛnɛ i̱ dee nɛ bi luäŋ. Ɛn täämɛ kɔn cuanɛ lɛ wi̱i̱dan ɛ ɣöö ca ram mɔ ca kuany. Nɛy ti ca kuany kui̱ Kiɛɛr. Cuanɛ lɛ wi̱i̱dan i̱ ɛ la jɔpdan. Cikɛ nɛ kɔn kɛ ji̱ tɛ̈ra. Ni ɛn täämɛ muɔ̱ɔ̱ŋ kɔn guɛc jɛ dunan jiök. Ɛ ɣöö kɔn ci lɔcdan ɛ tɛth go̱o̱r ca kɔn cor ɛ lɛ ca jiök. Ɛ jɛn ɛ lar rɛ̈th nɛnɛ thil wec ɛ la ta̱th kɛ kä ji̱ na min kuël wä lär ji̱ yɛn ka gua̱ŋ i̱ biɛ wec dee yɛn tɛth kanɛ tɛth ɛ nɛy riɛth nhiam. Mɛ nhiam thil mi banɛ jek thi̱n thilɛ duɔ̱ɔ̱r ni ri̱th in ɛ diɛl in kuany kɛ jɛ. Ɛmɛ bi la̱t ɔ thil dee kɛn ɛmɛ bi kɔŋ ko̱r a lɛ bi la̱t. Thil ba kamɛ ji̱n inɛmɛ naŋ yɛ dɔɔrun diɛ di bal. Ba muc jɛ kɛ mut mi muth muth. Mi kuec i̱ ɣöö nɛnɛ mi tëëk ɛlɔ̱ŋ ɣöö dee na näk lakin kä capacity bumkɛ kɛn kɔŋ cuɔr alɛ. Naŋ kɛ bi kɔŋ cuɔr alɛ dieth garda kɛ ciaŋ riɛŋ. Kä seniority ciɛ dee gak. Caŋ ni ko̱r dee la tɛrɛ wan thɔɔk thil mac ni ɛ duec thi̱n. Were kɛ la dhol tɔt ni ɣöö cɛ kɔk mac dhɔr gua̱ndaar tiɛn deŋɛ. Ɛn palä Kuɔth mɛ dan mɛ jiɛn ɛ wun ɛ kɛ SPLA wa kɛ SPLA la wä ɛn a rɛŋ. Ɛ rɛŋ mi do̱n ɛn ɛ jɛn ɛ cɛ mi kuany kɛ na nɛy ti wun a mi ko̱r wä wa ta yin wa ta yin kak. Ma an la ni ram kɛl kä nɛy ti kɔn ba jiök kɔn nyi ci jat bi nɛy ley wä näk ti wa cam na. Garɛ mɛ dhul mi tɔt. Ciɛ nyiŋ mi di. Ɛ dhul ci ni giɛ. Ɛ dhul diɔ̱ŋ ni giɛ. Ya, dhul ci ni giɛ. Dhul ci ni giɛ, dhul ci ni dɛ. Ɛ dhul ci ni giɛ. Kä ciɛ ma. Ɛ dhul ci ni dɛ. Ɛ dhul ci ni dɛ, ɛ dhul ci ni dɛ, kä ciɛ dɛ. Dhul ci ni dɛ. Okay, kɛ ciɛ ma leni. Kɛn kɛ ciɛ ma leni, kɛn ɛ wut mi la ŋa̱t ni ma la li col guri kɛn ciɛ ŋiɛ. Kä ciɛ bol. Kä ciɛ däk. Ala wä cua ma len, cua len ŋi̱i̱c, cua len lul kuɛk, kɛn ciɛ däk, kɛn ciɛ däk, cua len lul kuɛk. Gua̱n kaŋ, gua̱n kaŋ lul. Gua̱n kaŋ lul kuɛk, kɛn ciɛ däk. Täŋ ŋa̱t in, täŋ kä mi la cua ŋa̱t in, kä duɔ̱ŋ ni din, kä ŋa̱t in. Wa, gar kä nɔmɔ dee yɛl ɣä cuk thi̱n dee kä kui̱ yɛn kä ti yɛn outside of the box. Lot ɣä ci a thɛk thuk duëli kɛ ci yɛn cak dee. A ji̱ ŋäc ɛ jɔwär fi mu na tɛrɛ. Outside of the box. Cak tɛrɛ ci yɛn dee. Ko ɣän gat nyaadun, but kuanɛ päl ciɛ lat kuanɛ jam nɔmɔ. Gat nyaal, gat nyaal mi kɛn ni ɛ ji̱n ɛ tämɛ. Ni ɛn dhɔr cieŋ juŋ kui̱c yɛ mi ɣän thiec ji̱ dhɔr cieŋ juŋ ŋa̱a̱ni kä yieth kɛ di. Wä kä nyɛn. Ba ŋaŋ ba ŋaŋ nɔm bat ŋa̱c kɛ kɛ ciɛ naar mëë cä wä ni. Jɛ kɛ tuut mi kä ma ta. Ɛ gar ma kɛn a pal kɛn a gar nyiman ɛ cɛ duɔth kɛ 2 minutes gar. Ɣän cɛ gɔaa gar cɛ gɔaa ɣän kuan lɛl ji̱ dan liɛŋ. Kɛ nɛy ti kui̱ nɛy ti kui̱ mi ci kɔn lät kɔn ci kɔn ŋup pɛl kɛ. Kɛ nɛnɛ ɛn tämɛ kä ŋa̱r dhuaar kɔn kä ŋa̱r dhuaar an diaal tin la kuany kɛ. Kuany kɛ ni ram mi nhɔk ɣöö ci mani kɛn. Ram mi tekɛ buɔ̱m ɣöö mi dee duɔ̱ɔ̱r naŋ. Lakin ɛn guɛc jɛ thil buɔ̱m mi dee tëë jɛ mi dee leny kɔŋ cuɔr alɛ kɛ kɔŋ cuɔr alɛ ɛ general mi jiec. Ŋäcɛ tin na nɛ la ŋɔ la ti ka dɛɛk loŋ kɛn dhol. Ɛ ɣöö ca kuany ciɛ threat kä ciɛ threat ɛ kɔn. So jɛn ɣän jɛn nan dee la. Jɛn ko can dun dɛŋ kä dɛŋ cɛ duɔth kɛ 2 minute. Ɛ mi nan tëë ruac ji̱ dɛŋ lat ko dɛŋ la noŋ ɛ kɔn ruac nan min cɛ lat bä gɔaa. Ɛ dɛŋ bi la ŋäc ɛ military. Yeah, yeah, yeah. Yeah, I give you a lot of weight. Yeah, gatɔŋ, ani ko conclude ko jin ta ko ŋude kɛ ni lɔ. Ya, mi nan in ben ŋa̱ raar alɔŋ mi lat in ne duŋ kak ma kanɛ wo cɛ liŋ kä raar. Gat mi no̱o̱ŋ kä jɛ kɛ wä bɛ kaŋ bɛ wä no̱o̱ŋ. So jɛ nan in mi nan in ben ŋa̱ raar alɔŋ min di̱t ni jɛn kä news kɛnɛ wä ca kɔaŋ ca wuc. Ci riɛm nuɔrä, mi dan riɛm ga Nasir, riɛm ga Nasir dial. Ci Kuoth liɛy, cɛ kɔŋ cuɔr a liɛy, cɛ wuc. And then gat mi no̱o̱ŋ kɛnɛ jɛ, cikɛ duɔl kɛnɛ Bol Mel. Ka according to ram in cɛ liŋ kä jɛ ram gɔaa cɛ ŋi̱ cikɛ duɔl kɛn ɛ Bol Mɛl ɛn garɛ mɛ. Cɛ wee ŋän kaŋ ma kanɛ ben nööŋ ŋän ka̱a̱c kul ŋa̱c na dhol ka guaŋ ku ka̱n na thi thɔŋ mi ko ji̱. Ya. Palɛn. Nan ɛ jɛn kuac clear ya kuac nyɔn yɛ clear kä ji̱. Ram in cɛ liŋ kä jɛ ji̱ ŋän nɛ dhol ca nööŋ ɔ. According mission dɛ mi wee kɛ jɛ thilɛ mission mi di̱i̱t, mission dɛ wä bɛ kaŋ ma kanɛ bɛ wä go̱o̱r kɛ duɔp yio̱w ni ba muc kɛ yio̱w bɛ kaŋ ma kanɛ bɛ kɔ ba kaŋ ma kanɛ ba neutralize ba nööŋ kä Jubɛ. A jɛ nan cɛ gua bä thok mɔ, thok mɔ ka tuaŋ a. Yeah. Thok mɔ kɛnɛ liŋ ji̱n kɛ ruat. Yes. Roland kɛ li̱w cɛ liŋ ɣöö nɛnɛ dhol ɛmɛ. Min wi̱i̱ rɔɔdɛ min kuany jɛ kɛ jɛ i̱ ɣöö i̱ jɛn i̱ bɛ ka̱ŋ ma kɛn i̱ bɛ wä nhök. Ɛ jɛn. Canɛ liŋ gua̱a̱th ni diaal lot ɣöö nɛnɛ ɛ jɛn. Lakin täämɛ wee jɛ bɛ pek diɛw jɛ cɛ pek di täämɛ ca ŋa̱c. Täämɛ cɛ ku thum di kuäärä dɛ. A täämɛ teni jɛn kɛ wä buɔk kä ɣöö nɛnɛ mi kɛnɛ mi cɛ ka̱ŋ ma kɛn bi nööŋ. Ba jɛ kä wee jɛ cɛ ka̱ŋ ma kɛn cɛ bi nööŋ. Ɛ jɛn ɔ. Ɛ jɛn. Ɛ jɛn. Kuan gar mi a wä rɛ moc kɛ 5 minute kamɛ weŋ a thɔt biɛl ɔ. Gattuaŋ. Di jaŋ malɛ. Ɛ tämɛ yɛn i̱ ca kɔaŋ cuɔr alɛ i̱ ca woc i̱ ca tɛ ram ya nöŋ i̱ bɛ kɔaŋ ma kan wä nöŋ yɛn ga guaŋ. Ga guaŋ ta̱a̱ kɛ different. Yɛn. Jɛn. Ga guaŋ ca ka̱ŋ ma kanɛ bi nööŋ. Yɛn. Kɔn liŋ dua̱a̱. Mi bä lar yɛ kɔaŋ cuɔr alɛ. Mi ca wä lat kɛ ni thuɔ̱k. Gua̱n thuɔ̱kni. Mi bɛc kä kɔn kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Yɛn. Raan gua̱n ram mi lat thuɔ̱k. Mi cɛ duɔl lo̱. Bɛ cu jiääk. Yɛn. Ɛn mɛ riɛk mɛ no̱o̱ŋ naath. Mi bär kɔaŋ bi muc riɛk. Ɛ ken i̱ pin kɛ yɛ ɣöö wä dhɔriɛn. Ɛ wa dee wä yɛn kä mandɛ. Kä kɔaŋ kän mɛ te kä nyany tu. Kɔaŋ cä ŋädan mɛ yɛ ŋakä ben tiw. Cɛ ti ŋuan cɛ kɛ lat män ɛ ɣɛn cuɛ gat kɛ jiö naŋ gat kä UNMISS. Mi kɛ nuɔ̱ɔ̱ri ca kɛ näk kɛ wun ca ko̱r tɛr ɛ kɔaŋ cuɔr an lɛy. Ɛ gat ɣöth gat kuɔth ɛ gat deet. Bi rɛw da wac ɣam la yɛn di imbor. Yɛn. Ɛn kumɛ kualɛ bi la ni kɛn. Ku kulo yɛn dee wä lim. Kua gar nyin tiɛn la wä lim. Yɛn. Ni kumɛ Garaŋ mɛ dan mɛ ca bi jiɔ kirbin a ɣöö gɔaa ɣi. Cuɛ kirbin bi promote. Cuɛ nyuɔn ɛ jɛn ɛ gɔaa ɣi cuɛ kɛ promote. Yɛn. Bɛ bi guay kɛ kirbin mɛ yi kirbin cop kä ɣöö bɛ i̱ woc ɛ kuäärɛ. Ɛ jɛn ɛ bɛ yiɛn jɛ. Yɛn. Yɛn. Cäŋ mi kɔaŋ bɛ jiääŋ walɛ. La̱t jɛ kɛ tëë. Yɛn. Ɛ tämɛ ja̱a̱ŋ ci lɔ jiɛn tɛth. Ca Riek Machar ɛ te kɛ ɣöö Riek Machar riɛk diɛn ɛ 91. Ti nya lat Riek Machar kä ja̱a̱ŋ thil ram bikɛ lät kä kɔn kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Yɛn. Kä ɣöö ca luk kɛn ca nyuɔ̱th gaatkiɛn. Ɣöö luk nɛɛni ciek ɣöö i̱ ba nɛn ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Nyuɔ̱th kɛ riec nɛɛkiɛn ɣöö Riek Machar cakɔ nöŋ nhiamdun kɛ run naan di. Kɛ 3 decade. Yes. Very good. Yɛn. Yɛn. Very good, very good, Nyam. 3 decade. Ɣän cä ni kɛ päth luk cä wiɛ, cä yɔ̱ŋ. Riek Machar mɛ tɛr kɛ ko̱r 91. Riek Machar thilɛ dee. Cɛn, yɛn i̱ la ruac ti. Riek mɛ lɛ liŋ lɛp, lɛ ri jɛ kɛ kɔaŋ col. Kɔaŋ col ŋän ŋa̱c jɛ wä rɛ Junub kɛ casket. Wur mi cɔal i̱ Kuany Lat Jɔr. Rɛl Junub kɛ casket. Cɛn. At the last. Ca Riek bi luuc ja̱. Riek thiek mi biɛn nä. Ca thuk nyuɔ̱th, ca thuk nyuɔ̱th na. Cɛn. Mi lat kɛ gaatkiɛn ca cikɛ win. Cɛn. Ɛ täämɛ ca ŋa̱c cikɛ win. Täämɛ ca rɔ nyɔɔr riɛŋ i̱ go̱o̱r kɛ ka̱ŋ makan. Ka̱ŋ makan mi ca mi gaŋ nɛɛkɛ. Kɛ ɣöö nuɔ̱ɔ̱ri akɛ ŋa̱c kɛ ŋa̱ni. Tëë gat mi ci ruac. I̱ ga̱a̱c tut. I̱ näk ɛ kalidɛ ɣöth. Kalidɛ mɛ kuɛl a bok. Cä ku lɛl kɛ ɣöö mɛ wa kä panydu. Wa jiac ni dhɔriɛn. Ɛn dho̱l ɛmɔ. Kui̱ yɛ mëëdan. Ɛn däman. Nɔ cɛ raan thil bɛ kiit. Ta̱a̱ gui̱i̱dɛ ɛn guɔ̱mɛ jɛn bi jiäk ɛ lɔcdä. Yɛn ɛn cɛ wä ruac mi la lat kɛ mɛ mi lat kɛ mi lat lätdɛ William Nyuɔn. Kä Nyuɔn mi lätdɛ jɛ la thiath. Yɛn Nyuɔn kɛnɛ Cuɔl Tɔt Ɣöth. Kɛ gat kɛ ca nyiee puk kuɛn kä Cieŋ Läŋ. Mi ka jɛ thiec ji̱ gɔal Nyuɔn. Yɛn Ga̱a̱c kɛnɛ Dɔw Wuɔth cikɛ gua̱c kä thiathɛ. Yɛn wanɛ mɔ mɛ ci Ga̱a̱c a ben kɛ 82. Bɛ kul wä kɛ 83, wä bɛ kɛ 82. Yɛn yɛ bi te rɛy lɔkä. Jiäk ni gat jiɛ wi̱i̱ kɛnɛ wur mi cɔal i̱ Bo̱o̱ Lual kä Pangak. Kɛnɛ te dɔɔr. Te cul nyaŋ la yi̱ny duelɛ. Yɛn ɛn gurup ɛ kɛn kula liŋ i̱ cual kɛ na i̱ kɔc kɛ nyaŋ gat kɛ wanɛ bikɛ mi ci wa ruel. Bikɛ ben kɛ wä ci thɔr biɛli jalathni cikɛ bi jal. Kɛ jiɔm bikɛ loc bi wä kä bil pa. Yɛn latdä kɛ ɣöö ti la̱tdä ti ta̱nɛ kɛ dueeth thi̱n. Kä ta̱nɛ ti gɔw thi̱n. Kä Riek kɛnɛ Ga̱a̱c. Canɛ ran mi nyɔɔc jek kɛ nhök nhɔkɛ.